Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabatku, saudaraku semua. Mudah-mudahan selalu dalam kesehatan, ya. Selalu happy, bahagia lahir batin. Amin ya Allah. Ini ada pertanyaan bagus tapi jarang ditanyakan. Mungkin teman-teman sering mengalami, tapi sangat sedikit yang bertanya seperti ini, ya. Ini bagus, ini pertanyaan dari Ibu Asifani. Terima kasih Bang Andi atas pencerahan-pencerahannya. Kalau waktu ber-DN tiba-tiba tenggorokan terasa gatal, tak tertahankan, dan batuk itu bagaimana Bang? Apakah kita lanjutkan ber-DN atau harus kita mulai dari awal lagi? Kalau kaki sakit mungkin bisa ditahan, gatal di kulit bisa ditahan untuk tidak nggaruk. Kalau batuk ini yang susah ya Bang. Mohon pencerahannya Bang Andi. Terima kasih banyak sebelumnya. Semoga Bang Andi selalu sehat walafiat dan dilancarkan selalu rezekinya. Amin. Alhamdulillah. Terima kasih doanya Ibu Asifani. Semoga doa yang sama juga para sahabat kita, saudara kita yang selalu nyimak di channel ini, selalu dalam kasih sayang Allah, ya. Bahagia lahir batin, sehat-sehat semua, ya. Lahir batin sehat, dompet sehat, kan aman dunia, ya. Mudah-mudahan sehat-sehat semua lah, amin ya Allah. Jadi mungkin teman-teman pernah mengalami dalam zikir nafas itu kerongkongannya gatel luar biasa. Sebelumnya kita tuh nggak punya penyakit batuk, nggak ada. Kita dalam satu hari ini batuk-batuk nggak ada, biasa aja ya. Tapi ketika malam kita berzikir nafas, di situ batuknya luar biasa sampai tersedak-sedak. Ada rasa gatal di kerongkongan tapi nggak nahan kita, ya. Nggak tahan dengan gatal itu, akhirnya kita batuk luar biasa batuknya. Nah ini maknanya apa Bang? Ya, ini sepengetahuan saya, ya. Ini bisa benar bisa salah, tapi saya ya belajar dari pengalaman. Pengalaman saya itu sering berzikir nafas batuk ketika saya memandu jemaah, ya. Kalau saya berzikir nafas sendiri gak pernah saya batuk begitu. Tapi ketika saya dulu pernah kita melakukan pertemuan, kita ngumpul bareng, DN bareng dengan teman-teman, dan di situ saya yang pandu berzikir nafas. Di situ saya luar biasa gatalnya, batuknya, dada saya panas, ya. Di dada itu rasanya panas itu. Habis itu di kerongkongan gatal yang luar biasa. Akhirnya saya batuk-batuknya itu nggak normal, ya, tersedak-sedak. Jadi bagi teman-teman yang mengalami hal yang sama, itu maknanya adalah benturan energi. Energi dari mana Bang? Itu energi dari tempat kita duduk berzikir. Di mana kita duduk berzikir? Di rumah siapa? Mungkin di rumah kita sendiri, berarti rumah kita itu belum bersih, ya. Ada penghuninya, ada goibnya. Dan ketika kita berzikir, di situ mungkin apa ya istilahnya, vibrasi energi yang terpancarkan pada sekitar. Orang berzikir itu mengeluarkan energi, ya. Berimbaslah energi ini dengan makhluk-makhluk astral, makhluk-makhluk goib yang tak kasat mata. Dan memang energi mereka nggak baik mungkin. Di situ mereka merasa terganggu, akhirnya benturan energi. Energi zikir kita dengan energi mereka. Di situ niat mereka mengganggu atau menyuruh kita berhenti berzikir. Akhirnya kan kita buyar tuh semua, konsentrasi buyar, kesadaran kepada Allah buyar. Akhirnya kita bingung ini mau dilanjutkan masih gatal ini kerongkongan, batuk-batuk terus. Saya mau ulang lagi dari awal, dayanya tidak sekuat yang terakhir kali tadi, ya. Seolah-olah kita nih udah dayanya sudah mulai masuk, sudah mulai tinggi, udah di tingkat berapa gitu. Ini gara-gara batuk tersadar kita kembali kepada jasad. Kita harus menata lagi dari awal, ya. Jadi untuk teman-teman, apabila mengalami hal yang sama, itu sebagai signal, sebagai pertanda bahwa di rumah itu nggak beres, ya.
Bagaimana bang menyikapi ini? Ya bisa ada dua itu, ya. Bisa dalam bentuk jimat-jimat. Mungkin di rumah kita ada jimat, ada sesuatu benda yang diyakini memiliki kekuatan goib, memiliki unsur jin segala macam, ya, jimat-jimat tertentu. Nah, kalau masih ada barang-barang itu buang, ya. Yang bisa dibakar bakar, nggak bisa dibakar tanam, atau buang yang nggak diketahui orang. Ya, misalnya kita nggak ada nih jimat bang, aku nggak ada jimat ini jimat itu bang, tapi gangguan masih ada, berarti rumah itu masih ada dia. Bagaimana cara membersihkannya bang? Bagaimana cara biar nggak diganggu lagi bang? Ya minta perlindungan sama Allah. Ya, makanya disinilah kita harus hati-hati. Terkadang kita banyak teman-teman yang nggak paham ketika membangun sebuah rumah itu terkadang masih ada kepercayaan nenek moyang yang dipakai, tapi ya di situ ada unsur syiriknya, ya. Seperti kakak saudara saya lah, kakak sepupu jauh ya. Beliau ini selalu sakit, baru beli rumah itu dihancurkan, akhirnya dia bangun baru. Tetapi suaminya ini punya kepercayaan zaman dulu, ya. Pakai darah ayam lah segala macam, ada ritual-ritual goibnya. Dia anggap sebagai pelindung rumah, tapi mengandung kesyirikan. Ya, akhirnya apa yang terjadi? Rumah itu ada penghuninya. Memang diundang untuk menjaga rumah itu. Niatnya dengan ritual ini ada jin yang menjaga rumah ini, sehingga serangan goib dari luar nggak masuk. Tapi yang dia serang tuan rumah sendiri. Itu banyak kita nggak paham. Akhirnya apa? Kakak saya tuh sakit-sakitan. Ya, sakit-sakitan dia di rumah itu. Dia pindah, sembuh, begitu balik lagi ke rumah itu sakit. Karena apa? Dia orang sholat, ya. Benturan energi yang nggak suka itu jin itu. Nah, jadi bagaimana bang? Kita yang nggak ngerti bang, ya makanya kita kalau beli rumah, nyewa rumah, lihat dulu energinya, ya. Kalau nggak paham ya tanya sama yang paham. Ini rumah kira-kira bagus nggak? Saya tempati bagus nggak ini auranya? Nah, tanya sama yang paham, ya. Karena itu dipanggil berarti bisa juga diusir, ya. Dia datang sendiri kan, diundang kan, bisa diusir. Bukan tempat dia, beda sama alam. Kalau kita misalnya begini ya, kita menempati suatu tempat, tapi memang dari zaman dahulu kala memang di situ rumah mereka. Yaitu kita kalau mau mindahkan mengusir mereka harus kita pindahkan, harus kita cari tempat lain. Beda sama rumah-rumah yang atau bangunan yang dibangun oleh manusia. Itu datang sendiri. Bukan memang tempat mereka dari dulu, enggak, itu datang sendiri. Ya, setiap rumah ada yang energinya bagus, ada energinya yang enggak bagus. Ya. Kalau energinya enggak bagus itu penghuni rumahnya sering sakit-sakitan. Rumah tangga panas segala macam, ya. Nah, jadi rumah itu berpengaruh juga. Nah, kita mengamalkan zikir nafas. Aku batuk, bang. Dadaku panas, bang. Ya, gatal di kerongkongan luar biasa, bang. Nah, berarti itu benturan. Itu belum parah, itu masih gangguan kecil. Yang parahnya yang bagaimana, bang? Kalau rumah itu nggak bersih, bisa berwujud dia. Banyak teman-teman yang bercerita, bang, saya zikir nafas, di belakang itu ada yang berdiri tinggi besar. Takut saya, bang. Akhirnya saya berhenti, nggak berani lagi saya zikir. Ya itu berarti kita kalah. Kita hendak menuju Allah, tapi dengan godaan itu kita jadi takut sehingga berhenti berzikir. Memang itu niat mereka menggagalkan zikir kita. Seharusnya kita paham, ya. Jadi untuk Ibu Asifani, kalau nanti terjadi lagi gesekan energi seperti itu, ya minta sama Allah perlindungan. Kita harus langsung sadar dulu ini masalahnya apa ini. Ya Allah, kenapa gatal begini ya Allah? Kenapa kerongkonganku nggak enak ya Allah? Batuk-batuk tersedak-sedak, ya kan?
Minta perlindungan sama Allah. Ya Allah, tidak ada yang bisa menghalangiku dalam menuju Engkau ya Allah. Engkaulah yang menjaga aku ya Allah. Ya, minta perlindungan sama Allah sehingga nanti mereka akan menyingkir. Ya, mereka akan menyingkir. Dulu awal-awal saya nggak paham itu. Makanya ada di tempat-tempat tertentu ketika saya dahulu pernah diundang ya, kita zikir bareng ya. Itu batuk luar biasa saya. Ibaratnya ya diserang tapi kita nggak paham kita diserang ya. Terjadi benturan energi, niatnya adalah untuk menggagalkan zikir kita. Nggak boleh kamu zikir di sini, ini rumahku, ini tempatku katanya. Aku terganggu dengan kehadiran kalian katanya. Ya. Nah, ketika kita bergantung kepada Allah, ya Allah, aku datang ke sini mengajak teman-teman berzikir padamu ya Allah. Nggak macam-macam, nggak ada aku ngerti hantu blau, jin apa segala macam, nggak ngerti aku ya Allah. Tapi kok di sini rasanya gangguannya hendak menggagalkan zikir kami ya Allah. Akhirnya di situ yang panas di dada itu lama-lama hilang panasnya. Gatal di tenggorokan lama-lama hilang gatalnya. Nggak ada lagi batuk, sembuh. Ya. Nah, itu seperti itu biasanya ya nggak normal itu. Batuk karena batuk gangguan. Ya. Nah, banyak teman-teman mungkin, aku nggak batuk bang, biasa aja. Tapi ketika zikir batuk bang, nah berarti rumahmu nggak bagus. Ya. Kalau rumah kita nggak bagus ya kita jangan pikirkan mereka. Karena kalau kita pikirkan ya nanti tersugesti. Ya, wah berarti di rumahku ada jin ya bang, ada yang nggak bagus jinnya bang. Tersugesti kamu nanti. Jadi yang harus kita pikirkan adalah ketika memang ada terjadi benturan ya kita bersandar bergantung kepada Allah. Ya, ya Allah aku hendak menujumu ya Allah. Masa sih dia sanggup menghalangiku? Tidak ada yang sanggup menghalangi aku padamu ya Allah. Sambutlah aku ya Allah. Minta begitu sama Allah. Hilang semua itu. Ya. Jadi kami dulu begitu. Ketika saya pandu teman-teman berzikir, ya. Akhirnya batuk-batuk saya itu. Batuk-batuk. Waduh. Ya ini kan ketika saya batuk, teman-teman jemaah yang mendengar batuk saya kan juga hilang konsentrasinya, hilang kesadarannya, terganggu semua, ya. Nggak kusuk lagi kepada Allah. Itulah niatnya mengganggu. Akhirnya saya bergantung kepada Allah. Aku nggak ngerti, aku nggak nampak dia ya Allah. Siapa ini? Aku nggak tahu. Aku nggak ngerti wilayah jin segala macam. Tapi perasaanku mengatakan ini gangguan mereka. Ya, feeling kita mengatakan begitu ya. Ini energinya lain ini. Energinya memang mengganggu ini. Akhirnya minta sama Allah, ya Allah, masa sih aku celaka? Aku kan ngajak zikir, nggak ngajak macam-macam. Masa sih aku jadi sakit ya Allah? Dada saya luar biasa, panas itu. Hampir kalau dibilang bisa dikatakan muntah ya. Itu udah berprasangka saya jangan-jangan muntah darah saya ini. Prasangka saya begitu. Tapi cepat-cepat kepada Allah. Ya. Akhirnya rasa panas itu hilang. Di dada saya hilang rasa panas, kerongkongan gatal itu juga nggak ada lagi, udah nggak batuk lagi. Habis itu tetap kita lanjutkan zikirnya sampai selesai, ya. Nah, begitu rasa di dada itu hilang panasnya, itu satu ruangan itu bau seperti kabel terbakar. Ya, saya hanya cium baunya saja. Ya nggak tahu lah, kita nggak ngerti kita ini apa maknanya ya kan, bisa jadi dihancurkan Allah ya. Satu ruangan itu bau kabel terbakar. Jadi ini mudah-mudahan menjadi pelajaran juga untuk teman-teman yang lain ya. Kita ambil hikmahnya, prasangka baik saja ya. Selama ini kan kita nggak tahu nih rumah kita bersih kah, kotor kah, ada yang negatif kah, kita kan nggak pernah tahu. Nah, dengan berzikir nafas Allah kasih tahu. Nah ketika kita sudah tahu ya bersihkan. Harus kita lawan, bersihkan. Perbanyak sholat, perbanyak ngaji, perbanyak ibadah ya. Banyak-banyak itu rumah dibawa ngaji.
Ya, baca-baca Quran kita. Nah, berzikir kita, jangan kita malah takut, nggak boleh takut. Nanti kalau memang kuat energi kita, mereka akan menyingkir dengan sendirinya. Mereka akan pindah, karena mereka datang sendiri, bukan tempat dia itu kan tempat bangunan manusia. Ya. Jadi mereka datang sendiri, bukan memang aslinya tempat dia. Nanti mereka akan cari tempat lain, ya. Jadi untuk temanku, saudaraku, ya banyak hikmah dalam zikir nafas. Banyak Allah mengajarkan, Allah memberitahu sesuatu yang kadang kita nggak ngerti gitu. Nah, dengan kejadian-kejadian sensasi spiritual kita di situ jadi ngerti, jadi paham, ya. Tapi nggak sering. Biasanya itu tempat yang luar biasa, memang nggak bagus lah ya. Tempatnya memang energi negatifnya sangat besar. Nah, itu terjadi benturan. Saya udah berapa kali berzikir bersama teman-teman, ya. Itu di tempat-tempat tertentu. Kalau di rumah nggak pernah. Di rumah saudara saya nggak pernah. Tempat-tempat tertentu. Kayak seperti di villa. Nah, itu kan jarang dipakai zikir. Nah, ketika kita ke sana kena itu. Ya, mereka juga akan berusaha mengganggu. Ya. Jadi kita jangan kendor, nggak boleh kendor. Menuju Allah harus tauhid kita kuat. Ya Allah, masa sih ada yang menghalangiku, ya Allah? Aku kan tidak menujumu, ya Allah. Masa sih ada yang menghalangiku? Apakah sanggup dia menghalangiku? Minta sama Allah. Yang penting bukan kita yang lawan mereka, tapi biar Allah sendiri yang turun tangan. Biar Allah sendiri yang berurusan dengan mereka. Kita hanya berserah kepada Allah. Jadi nggak ada ego, nggak ada nafsu, ya. Kan banyak tuh orang merasa punya ilmu, merasa punya energi, berkelahi sama jin, berkelahi sama setan, ya. Saling adu energi segala macam. Ya, kalau setannya lemah bisa kamu menang. Tapi kalau setannya kuat, kamu yang hancur nanti. Di atas langit masih ada langit, ya kan? Jadi biar aman kita berserah kepada Allah, jangan merasa kita bisa ngusir mereka. Ya. Jadi kita bersandar aja kepada Allah. Ya Allah, aku berlindung kepadamu, aku bersandar kepadamu. Aku mengharapkan pertolonganmu, ya Allah. Aku niatku baik, ya Allah, hanya zikir, ya Allah. Nggak ada aku niatnya ngusik mereka, mengganggu mereka, nggak ada niat. Seandainya memang terjadi mereka terganggu, ya aku serahkan padamu, ya Allah. Ya. Nah, jadi tuh Ibu Asifani jangan sampai tersugesti. Dengan cerita saya ini jadi takut, rumahku berarti ada yang nggak beres, berarti rumahku ada energi buruk segala macam. Jangan pikiran kita ke situ. Ya. Disinilah mental kita diuji Allah. Ya. Semua itu ada ujian Allah juga. Kau takut apa lanjut nih? Ya. Kalau kita memang tauhid, kita memang betul ke Allah, ya lanjutlah, jangan kita takut. Begitu nanti terjadi lagi, cepat-cepat bergantung, bersandar kepada Allah. Ya Allah, aku nggak punya daya, aku nggak punya ilmu, aku nggak punya kekuatan, aku nggak punya apa-apa, ya Allah. Niatku duduk di sini kan hendak menemuimu, ya Allah, hendak berzikir padamu, ya Allah. Kalau memang ada yang mengganggu, ada yang merasa terganggu, ya aku serahkan padamu, ya Allah. Biar itu menjadi urusan Allah, ya. Nah, nggak ada yang celaka. Jangan takut kita celaka. Kalau kita celaka, ya berarti tauhid kita ke Allah nggak kuat. Itu aja. Ya. Macam saya itu kalau saya pikir-pikir tuh hampir muntah darah itu. Kalau saya rasakan ya, dengan rasa panas di dada itu bisa muntah darah itu. Tapi cepat-cepat saya minta sama Allah. Ya Allah, aku kan ngajak orang zikir, ya Allah, nggak macam-macam. Hilang itu. Panasnya hilang, gatalnya hilang, batuknya hilang, ya. Akhirnya adem lagi. Tetap kita lanjutkan. Ya, hanya di tempat-tempat tertentu saya merasakan itu. Kalau kita lagi sendiri jarang lah ketemu. Tapi kalau kita lagi mandu teman-teman zikir, ya mungkin karena berjamaah, ya. Karena kita berzikir berjamaah itu kan energinya besar. Jadi sangat terusik dia. Nah, oke, hanya itu yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan ini menjadi paham.
harus kuat tauhid kita kepada Allah ya. Kita manusia sempurna ya. Jangan takut kita, nggak boleh takut. Kalau takut ya bergantung sama Allah, minta kekuatan. Oke, hanya itu yang bisa saya sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.